Frautas e zanfoñas, pandeiros e gaitas, sexan grileiras ou roucas, e a voz do vento me inspira a orixe, onde ela me transporta na distancia, cos recendos da chuvia e a verdecente paisaxe que habitará para sempre na memoria. Quando psicomotora não é esquizofrenia. Não sei. Já está descartada essa possibilidade.